Oke, hemia yu save luk Leong. Hem blo Tanna. Brata, yu lo wanem vilej ya? Hemia nao yu save lukim hem, hemi kam lo dispela 10 season finis lo, hemi base lo Southern Orchard, hemia lo Central Otago. Mi wok lo wan kampani lo ples ya, VTV, CHI kampani. So mi faenem hemi wan bigfala opportunity blong hem blong mi save wok lo ples ya blong helpem ol famili blong hem bakhem lo Tanna. So bambae yu save lukim hao nao bambae hemi kapsaetem apol blong hem. Normally taem hemi big, bambae hemi very slow blong handlem frut. So ating bag hemi fulap ya nao, bambae hemi go kapsaetem. Lukim hao nao bae Leong hemi kapsaetem. Hemi very, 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 very slow. Hemia nao, hemia nao sistem blong wok blong apol. Hemia nao. Oke, hemia yu save luk Henry Nyau. Normally mifala i kolem hem MP from se hemi wan main sponsor blong mifala lo ples ya, taem we ol boe oli ran sot oli karem smol selen long hem. So Henry, yu save luk raon lo ples ya? Yes. Yu blo wanem vilej lo Tanna? South. South wantaem. Yufala harem hemi kam all the way from South Tanna. So hemi kam wan opportunity blo hemi kam wok smol lo ples ya, blo hemi kam smol mane blo hem lo ples ya. Anyway, hemi ol lafi lo Tanna tu. Lo mi ting se Waisisi vilej. Yep. Narasaed ya yu save luk Tauroja tu blo Tanna. Afta Gilbert tu blo Tanna, hemia i stap narasaed ya. Gilbert, hemia nao. Save luk lo en blo rod, lo fored blo mi lo ples ya i gat fulap boe oli trae had blo filimap wan bin lo we hemi wan wages nomo. Blo mifala i save komplitim ol frut las pik blong Brockville. Lo ples ya yu save luk wan brata, River Kamisak. Hemi seken sisen blo hem lo ples ya, so hemi very glad blo wok lo ples ya blo karem smol mane blo helpem ol famili blo hem bak hom lo Tanna. Hemia hemi Tawi Nixon lo Maifo. So hemi namba 4 sisen blo hem blo hemi kam wok lo ples ya. Even tu hemi traem bes blo karem smol mane blo ol famili blo hem bak hom lo Tanna. Tangkiu tumas. Tangkiu tumas. Nao tu wan brata hemia, yu blo wan brata blo Emau lo ples ya. Hem tu hemi wok lo ples ya lo CHI kampani. Hemi karem smol mane blo gobak hom blo helpem ol famili blo hem lo Emau. Tangkiu tumas. Raon lo mi yu save luk wan brata bakegen blo hem Masing William, hem blo Ambrym lo Noble. So hemi namba 6 sisen blo hem lo ples ya. Hemi trae had blo hemi mekem smol mane blo hem blo ol famili bak hom, ol pikinini. Hemi spendem moa taem blo hem 7 manis lo New Zealand. Hemi wok fo CHI kampani. Hemi stap lo Ettrick, Roxburgh Ettrick Road. An tede hemi wan las dei blo hem nomo. Even though wetem ol boe tu blo oli mekem wan las dei wok blo Brockville, blo oli endem variety ya. Den tumoro oli gat wan dei of, namba 13 March 2018. So hemia yu save luk Alexi tu blo Tanna. Hem tu hemi kam lo ples ya so many season, more than 5 season ago. So hemi very glad blo gat wan spesel taem olsem blo mekem smol mane blo hem blong helpem famili blo hem tu lo. Save luk araon lo ples ya yumi gat few more groups lo ples ya oli kam blo drop off, kapsaetem apol i go insaed lo bin. I gat wan brata tu blo Pentecost, hemi stap lo lata lo we. Oli traem blo fulumap bin ya blo hemi fulap. Tede hemi wan wages nomo blo ol boe blo oli faef man oli wok insaed lo wan bin nomo olsem blo komplitim ol variety ya. Hemia hemi Tawi Tanton blo South Maifo. Hem tu hemi fes sisen blo hem, so hemi faenem isi blo samting, even though wok hemi luk hemi isi lelebet lo hem. Hemi rili wok had blo karem smol mane blo helpem famili blo hem bak hom lo South Maibo. So ating hemia nomo yu bin enjoem disfala taem blong wajem smol video clip ya. Wetem wan taem blo yu mi stap wisim ol the best. Tangkiu tumas.